Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo poner una alarma en tu Realme 8i. Para hacerlo hay que entrar en reloj y aquí hay que pulsar en aceptar y continuar y darle unos permisos si es tu primera vez entrando. Y ahora hay que pulsar aquí en la cruz. Aquí elegimos la hora y los minutos. Podemos también pulsar aquí si queremos que la alarma suene solo una vez, o podemos pulsar aquí en personalizar para hacer que la alarma se repita. Podemos aquí también nombrar la alarma, cambiar su tono, desactivar o activar la opción de vibrar o posponer la alarma. Y luego cuando terminamos con la creación pulsamos aquí arriba en este botón y ya tenemos la alarma puesta. Para desactivarla pulsamos en este botón, para activarla de nuevo pulsamos en el mismo botón. Pero si quieres eliminarla totalmente de la lista de alarmas hay que pulsar y sujetarla. Con esto nos aparece aquí el icono de eliminar, hay que pulsar en ello, confirmamos con eliminar y ya no tenemos la alarma. Y es todo. Muchas gracias por ver el vídeo, te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.